Ò, Shona, am faigh mi facal? Ciamar a tha cùisean? Uill, ag innse na fìrinn, tha mi feargach. Seadh? An aon rud a tha sinn a' sireadh, 's e cothromachd, agus cha d' fhuair sinn sin air a' phàirc an-diugh. Tha fios aig a h-uile duine gu bheil rèis a-muigh san Spàinn a' tòiseachadh le deiseil, socraich, thalla. Ach dh'fhalbh Senga nuair a bha sinn fhathast aig socraich, agus ciamar nach fhaca na britheamhan sin, uill, innsibh dhòmhsa. Ò, tha mi dìreach a' cluinntinn gu bheil clip againn. Seo mar a thachair e. Deiseil, socraich, thalla, thalla. Thòisich thu gu slaodach ach thog thu ort. 'S tha mi toilichte gu leòr leis a sin. Mo dhuais, airson na h-uairean a chuir mi seachad aig an taigh a' trèanadh le U agus Spàinn, bha mi anns a' zone. Ach nuair a chì thu leithid Màiri NicCoinnich a' cumail an aghaidh air an Spàinn le corrag, a' dèanamh culaidh-mhagaidh dhen rèis, tha seòrsa mealladh sin a' milleadh a h-uile sìon. So, a bheil thu den bheachd gum bu chòir do na britheamhan rudeigin a dhèanamh? Chan eil mi seo airson na britheamhan, a Choinnich, tha an obair aca doirbh gu leòr. Ach air a shon sin, tha sinn feumach air VAR. Tha Donnie a' Janny an sin a' clàradh a h-uile sìon airson an làrach-lìn. Tha na dealbhan againn. Carson nach cleachd sinn iad? Ach bha thu ceart math faisg air an deireadh. A' tionndadh bha mi air thoiseach, 's bha gu leòr fhathast san tanc, gus an do nochd Julia NicIllEathain air mo làmh chlì. Tha mise mionaichte nach deach ise mun cuairt a dh'fhòn traffic, mar a tha sgrìobhte sna riaghailtean. Tha an dàrna duais agam ach 's e duais shearbh mhilis a th' ann. Tapadh leat, Shona, leigidh sinn leat falbh. Tha an rèis trì-chasach airson màthraichean agus clann-nighean dìreach a' tòiseachadh. Gu math leat. Tapadh leat, Iain. Bheir sinn 200% airson a' bhuinn òir a bhuannachadh. Chantel, focus! Tha seo againn!